Ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini ara d-nawi ass-akini, wass aneggaru n waggur n yennayer 2025, 31 janvier 2025. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac akkenni ad d-nawi kra isallen i yeɛnan surtout tarbaɛt n la JSK. D acu i d-yeffɣen, isallen d ineggura ɣef terbaɛt-akini. U diɣenni tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ɣer wanda tewweḍ. Inwet-iyi-d kan di lmezwir wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma tzemrem ad iyi-d-tefkem kan un petit mot ɣef le son, ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, bac akken ad syiɣ ad t-regliɣ uqbel ad nkemmel leqdic-nneɣ. Donc, inwet-iyi-d le son, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, ttwaliɣ-ken aql-aken 10 yid-wen, Allah ibarek. Lbaraka fi lqalil akken qqaren s taɛrabt. Donc, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen bac ad nkemmel ad d-nawi isallen i d-nḥawec i wass-akini. D acu isallen i ara d-nawi? Bien sûr, ad d-nawi ɣef lhedra yettezzin ɣef le mercato n terbaɛt n la JSK, meɛna malheureusement ar tura ulac d acu d-yeffɣen akkagi officiellement. Tella lhedra ɣef les recrutements, le ciblage n kra n les joueurs, meɛna officiellement ulac acu d-yeffɣen ar tura sɣur la direction n la JSK de façon officielle, c'est-à-dire ulac acu d-yeffɣen s wudem unṣib akken qqaren, menɣir ayen d-yellan jusqu'à présent, yiwen umyurar kan, donc i d-tewwi terbaɛt n la JSK jusqu'à présent. La JSK attan iruḥ-as umkan umezwaru n tilɣuɣa, mbeɛd imi d-llan kra les matchs en retard, les matchs en retard i d-yellan ussan-akini, d wikini dɣa ad d-nefk akk les résultats, les matchs en retard i d-yeḍran di taggara n janvier-akini. Donc l'USMA texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya n Lezzayer. CSC texṣer 1 yiswi ɣer ulac zdat n Lbeyyeḍ. Paradou texṣer 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n CRB. L'USMA akked Paradou xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ zdat la JS Saoura ass n 28, donc ass n ttlata i iɛeddan zdat la JS Saoura. Ass n larebɛa tella-d temlilit gar CRB akked CSC. CRB texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac. Mazal llan les matchs nniḍen ara d-yilin ussan-agi n furar. Timlilit tamezwarut ad d-tili gar l'Olympique n Uqbu akked l'USMA. Umbeɛd ass n lḥedd ad d-tili temlilit gar l'USM Mustɣanem akked Lmuludya n Lezzayer di Mustɣanem. Umbeɛd ad d-yili lmatch gar Lmuludya n Wehran akked CRB à huis clos. I taggara, lmatch aneggaru n uḥric amezwaru n tilɣuɣa yettwawexxren d terbaɛt n l'USMA akked l'USM Xancla ara yuraren d ass n 5 furar. Donc, voilà, grosso modo, amek le topo général n tilɣuɣa. Tura, pour le moment, avec les matchs i d-yeḍran, akked diɣenni, donc les matchs i d-yeḍran, akked, kif s-qqaren, le classement provisoire, amek i d-yeffeɣ tura, tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer tɛedda zdat terbaɛt n la JSK. Akka tettwalim dagini, Lmuludya n Lezzayer tesɛa 27 tneqqiḍin, tettabaɛ-d la JSK s 25 tneqqiḍin. Mazal Lmuludya n Lezzayer tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. CRB diɣenni tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, attan deg umkan wis tlata s 23 tneqqiḍin. Paradou tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, tesɛa snat, donc tesɛa 22 tnuqiḍin. Ma terbeḥ Paradou timlilit-nnes n leɛḍil, tezmer ad teqḍeɛ la JSK ɣer wemkan wis sin. Sṭif, nettat ur tesɛi ara timlilit n leɛḍil, tesɛa surtout l'USMA tlata temliliyin n leɛḍil. Ma terbeḥ-itent l'USMA, tezmer ad taẓ, ad tɛeddi zdat n la JSK, mais espérons quand même la JSK ad tfak deg umkan wis tlata au moins. Yezmer lḥal ad tfak deg umkan wis tlata di le classement général. Pour le moment, iruḥ-as umkan amezwaru, mazal-itt i podium. Espérons ar zdat ad tkemmel, surtout tura mi d-yewweḍ Zimbabwe, donc asleɣmay-nni n Lalman d-yewwḍen. Apparemment, ttṣawṛ i d-yeffɣen belli ttbegginent-d belli leqdic yetteddu akken iwata, akka d-yettbin dakini. Donc atnad ttheggin bac akkenni, imi ara d-yili uḥric wis sin, ad yebdu ass n 11, 12 furar, yezmer lḥal la JSK ad tebdu ad tessufuɣ uglan-is, akken qqaren, bac ad terbeḥ, ncallah. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef la JSK pour le moment. Donc wala ara, pas bien, tenniḍ-d pas bien, yenna-d diri-t le son, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ, wallah ma ẓriɣ d acu ara s-xedmeɣ i le son-akini afuḥan. Yerwi-yi, yerwi-yi le son-akini, acḥal ayagi i ttṣeyyiɣ ad t-regliɣ, uɣeɣ-d un équipement d ajdid, u malgré ça, le son, il est mauvais, apparemment ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Bon, sneqseɣ-as bac ur yettili ara ṣṣut ɣur-wen akkagi, ur izehher ara aṭas, mais apparemment, toujours, le son, il est mauvais, malheureusement. Ad seyyiɣ quand même ad t-regliɣ gar-aneɣ kra n wussan, ad uɣaleɣ ar wid ixeddmen akked l'informatique, ad seyyin ad aɣ-id-xedmen leqdic-akini, ad aɣ-t-id-qeɛden. Donc voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad d-nini ɣef terbaɛt n la JSK. Tettheggi i uḥric wis sin, les recrutements, ulac acu i d-yellan pour le moment, menɣir yiwen umyurar i d-tewwi terbaɛt n la JSK, nehder-d fell-as acḥal d abrid. Heddren belli ad d-yili kra ussan-akini, xaṭer mazal tura arma d ass wis 5 n, donc mazal 5 yyam di furar akini, di février, ma yella ur d-recrute ara, dayen ad turar kan s wid tesɛa. Yezmer lḥal tesɛa aɣbel n la libération de joueurs, terbaɛt n la JSK, axaṭer tewwi-d aṭas n yimyuraren i d-ttawin, stenyin kan ɛamayen, 3 snin, umbeɛd asmi ara s-tiniḍ ilaq tura à l'amiable ad truḥeḍ, ur k-nuḥwaǧ ara, akini ur ttruḥuɣ ara. Xelleṣ-iyi-d 15 n ccher i d-mazal, xelleṣ-iyi-d 12 n ccher i d-mazal. C'est comme ça, c'est pour ça les recrutements, ma yella ur d-tewwiḍ ara amyurar lɛali, ifi tettekleḍ belli ad ak-yexdem lxedma lɛali, ur tessni ara 3 snin, 3 snin, ɛamayen d nnefs, deg imyuraren, tiswiɛin d imeɛraren, llan kra n les joueurs, wwin-ten-id, wwḍen-d kan blessure ar blessure, donc ad yawi idrimen, ad iruḥ, u xlaṣ, ad yeqqim. Kini yurar, blessé, umbeɛd iruḥ chuté, bla, ur d-yewwi walu, malheureusement, akka i tḍerru daymen, quelle que soit la direction, iḍerru-d uɣbel akini. C'est malheureux. Axaṭer, il n'y a pas un recrutement sur des bases iṣeḥḥan mliḥ. Iban belli akka yettili ufus, yettili ufus. Les recrutements, c'est des choix personnels, subjectifs, tiswiɛin, ttili yettili s tmusni kan akka superficiel, d awen ajewwer, walan-t sur une vidéo, walan-t dans un match, ad d-heddren ɣef yiwen d lɛali tannat, netta mbeɛd ad d-ibin ulac, ur d-yewwi walu ɣer terbaɛt, tḥeṣṣel deg-sen la direction n la JSK, bac mbeɛd ad sen-tserreḥ. Amek ara sen-tserreḥ? Ilaq ad sen-txellṣeḍ, ma ulac ad ruḥen ar la commission de règlement des litiges, zemren ad ruḥen ar la FIFA, les étrangers direct ar la FIFA. Donc, ma ur txellṣeḍ ara, ur tezmireḍ ara ad d-recrutiḍ, il y a un blocage. Ilaq ad tlibiriḍ des joueurs, tesɛiḍ jusqu'à 27 joueurs, dɣa ma wwḍen tura 30 neɣ 27 joueurs, donc ma ur tlibiriḍ ara des joueurs, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ wiyaḍ. Ay rnu diɣenni, ma tettwalaseḍ ṭṭlaba di la commission, la CRL, donc akini ur tesɛiḍ ara le droit ad d-recrutiḍ. Tiswiɛin d la FIFA ara k-iblokin, ara k-tini, takini wwiɣ-t-id akka, mačči ɣef la JSK kan akk, ɣef trebbuyaɛ merra. Akka i sen-iḍerru, stenyi, stenyi, umbeɛd ulac, ur d-yewwi walu. Donc, c'est des, nezmer ad nini, tiswiɛin yettili des recrutements de complaisance. Voilà, win mi qqaren les réseaux, le social, le social, d awen ajewwer, ur yessin ad yelɛeb, meɛna yesɛa afus. Voilà, c'est le social. Umbeɛd ad tḥeṣṣel deg-s terbaɛt. Akken yebɣu yili, mi ara faqen belli imyuraren ur yeṣliḥ ara, ad s-inin ad truḥeḍ à l'amiable, ad k-inin ur ttruḥuɣ ara. Nekkini xelleṣ-iyi-d akk idrimen-iw, neɣ ma ulac ur ttruḥuɣ ara. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. D acu kan, l'équipe féminine n la JSK attan nettat championne. L'équipe féminine de la JSK, elle est championne de l'hiver. Ah ouais, oui, le championnat n ccetwa. Donc, l'équipe féminine, akka tettwalim dakini. Elle est championne de l'hiver, tanonsi-t-id la JSK di la page Facebook-ines. Notre équipe féminine remporte son match par forfait face à CFN Boumerdès et s'assure officiellement le titre de championne d'hiver en Division 2. Une première étape franchie avec brio dans la course à l'accession. En route pour l'élite, elle ne compte pas s'arrêter là. Terbaɛt akini, donc, tulawin n la JSK tturarent mliḥ, ttawint-d de large score, lḥaqiqa. Voilà. Nwala ttṣawar-agi newwi-tent-id di la page officielle n la JSK. Malheureusement, nqelleb ad naf ismawen-nsent i les champions akini, ur d-nufi ara ismawen-nsent. I la page officielle n la JSK, ur nufi ara ismawen n les champions akini, normalement ad sersen ismawen-nsent. C'est la moindre des choses, elles sont championnes, meɛna ur nessin ara ismawen-nsent. Nwala udmawen-nsent, voilà, akka wen-tent-id-sɛeddiɣ dakini. Donc, nwala udmawen-nsent akkagi, mais ruḥ tura keččini, ini-d amek i sent-qqaren. Ulac, ulac ismawen, ur d-nufi ara ismawen. Nnan-d kan, elles sont championnes, championnes de l'hiver, akka i d-tettwalim dakini. Donc, ad sent-nini félicitations i tulawin n la JSK, donc l'équipe féminine n la JSK, imi rebḥent akka avec des scores larges, 20 à 0, 19 à 0, surtout la coupe, là, vraiment, c'est extraordinaire. Tturarent mliḥ. Ilaq ad tawin l'équipe senior n la JSK, ad twalin amek i tturarent teqcicin-agi. Yezmer lḥal, ça va les inspirer. Voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, il n'y a pas grand-chose ara wen-id-awiɣ ass-akini. Neqqel-d kan akka ass-akini exceptionnel pour marquer le fil, bac kan ad d-nini aql-aɣ da mazal nettkemmil di lfayda-nwen, di lfayda n la JSK, di lfayda n les supporters surtout. Donc, acu awen-iniɣ, awen-iniɣ tanemmirt-nwen, akka kra n wussan ad d-nuɣal, ad d-nawi isallen, ad nexdem une émission anda tzemrem ad tessiwlem, u ad d-tinim d acu i twalam ɣef terbaɛt n la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Dagi ɣur-neɣ d ageffur, d ageffur, yekkat ugeffur, yettruḥ, yekkat, yettruḥ. Yezmer lḥal ad yewwet udfel di tamiwin ɛlayen. Ttḥadaret iman-nwen deg iberdan. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.